dapit kaini, na dai magsunod sa ibang mga Diyos, alagad dai niya kinuyog. Asin sinabihan nin kagurangnan si Solomon, huli ta iyo ini an buot mo, asin dai mo kinuyog ang sakong tipan, asin an mga tugo na ipinagbuot ko sa imo. Hahaliong ko sa imo an kahadean, asin sa kuyang itatao sa imong surugoon. Alagad huli ki David na sa imong ama, dai ko inigigibuhon, mantang buhay ka pa. An sa imong aki, iyo an aagawan kan kahadean. Minsan siring dai ko hahalion an bilog na kahadean. Tatawan ko nin sarong tribo an sa imong aking lalaki, huli sa pagkamuot ki David na sakong surugoon, asin huli sa Jerusalem na sakong pinili. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Paladan ang mga nag-uutob kan sa iyang kabutan, andanay na nagigibo nin katanosan. Girumduma ako kagurangnan, pagdaramog nin karahayan sa imong banwaan, daraha ako kan sa imong kaligtasan. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Nakipag-ayon sinda sa ibang mga banwaan, asin inarog ang sa indang mga gawi. Naglingkod sinda sa mga ladawan, asin ini naging siod sa indaman sana. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Ipinag-atang ang sa indang mga aking babae, asin lalaki sa mga demonyo, kaya naanggot ang kagurangnan sa iyang banwaan. Ikinabaldi niya ang sa iyang pamana. Girumduma kami kagurangnan, huli kan pagkamuot mo sa imong banwaan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpasiring sa rona nin Tiro asin Sidon. Naglaog sa sarong harong. Buot niya kuta na dai maaraman. Alagad dai natagoan sa iyang pagduman. Tulos na isihan nin sarong babae na an aking daragita may marumpot na espiritu. Hinanap si Jesus, dangan duminapa sa pamitisan ni Jesus. An babae, pagana, namundag sa Phoenicia. Nakimahirak siya na paluwason ang demonyo sa iyang aki. Si Jesus nagsabi sa iya, "Enot na pinapakakan ang sadiring mga aki. Bakong matanos na ang tinapay para sa mga aki, ipakakan sa mga ayam." Ang babae nagsimbag, "Totoo kagurangnan, alagadan mga ayam sa sirong kan lamesa, minakakan kan tada na itinatapok kan mga aki." Si Jesus nagsabi, "Pumuli ka na. Huli sa imong sinabi, ang demonyo luminuwas na sa imong aki." Pag-abot sa harong, nahilingan sa iyang aki sa higdaan, ang demonyo nakaluwas na. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Namatian na po ba nindo na dai pansinon nin sarong tawong hinahagadan nindo nin tabang to be ignored. Halimbawa, naghahapot ka, pero ang tawong nahaputan mo,
nagbubungog-bungogan sa imong hapot. O kaya, nakikiulay ka sa sarong tawo, pero dai niya pigpapahalagahan an sa imong tinataram, dai tinatawan nin importansya kung anong nasa buot mo. It is frustrating and discouraging to feel unimportant. Iyo po ang namatian kan babae sa ebanghelyo ngunyan. In the gospel, she is simply described as a pagan, pagana, na nagtutubod sa Diyos nin Israel. More precisely, she was of Canaanite origin, taga Canaan, Cananeo. But sabihon, she is being described as a non-Jew. Bako siyang kabali, duman sa piniling banwaan kan Diyos. In other words, a stranger, an outsider, excluded from God's saving story. Ang babaeng ini nakamati po na bako siyang mahalaga. Paano sarong aldaw, nabaritaan niyang yaon si Jesus sa sarong harong, duminuman siya, nagluhod, nagdapa sa atubang kan kagurangnan, nakimahirak siya, taan aki niya, igwang marumpot na espiritu. If the Lord could please exorcise her daughter. Pero ano pong nadangog ni kan babae hali ki Jesus? Ang sabi niya, ang mission niya para sana sa piniling banwaan kan Israel. Para sana ini sa mga Hudiyo, not to non-Jews. Was Jesus rejecting the woman? Was Jesus refusing to help this person in need? Natataarog ka ini ang sinabi kan kagurangnan. Kaipuhan pong sabuton na si Jesus nagpapahiling digdi kan common attitude kan mga Jew. The Jews were always dividing their mindset into Jews and non-Jews, the included and the excluded, the insiders and the outsiders, the duplicity of their minds. Dakul ang mga Hudiyo na arog po kaini ang pag-isip na espesyal sinda. Kami sana ang maliligtas, kami sana ang pinili. Jesus, by saying this, was challenging the woman. Sagkod sain ang kaya kaining babae sa pagpakimahirak kan hinahagad niya. Jesus was bringing out an important message sa paagi po kan encounter na ini. Dahil pagkatapos pong sabihon ni Jesus sa babae na arog kaini ang mission niya para sana sa Israel, imbis na panluyahan po ang babae, lalo lugod na nakimahirak, naghagad lugod, nindawa kadikit na pagkahirak ki Jesus. Sabi niya, garo ako sarong ayam na naghahalat na bahugon kan sa iyang amo. Sarong ayam na naghahalat kan tada, kan rakdag, na mahuhulog hali sa lamesa. Notice the humility of the woman. Lord, even crumbs are enough. Garuman po ini sa babaeng 12 taon ng pigdudugo. Kan mabaritaan niyang maagi si Jesus, sabi niya, maduktan ko lang ang gayad. Just the fringes, just the edge of his clothing. Tama na sako, makaputan ko lang ang bado niya. Garuman ini si Jairo, na ang surugoon na gadan, ang sabi niya, kagurang nanday ka na magduman sa harong ko, tama nang magtaram ka sana, asin ang kalag kan sa kuyang surugoon, mauumayan. Pararihas po sinda, habo nindang maabala si Jesus. Pararihas po sinda kan kapakumbabaan, same disposition. Dahil kaini, nahiling ni Jesus ang laog kan puso kan babaeng pagana. Pinaumayan an aki kan babae. Saro po ining pagpapahiling sa tuya, kan klase kan pagkamuot ni Jesus. A love that is inclusive and open to all. Si Jesus pag namumuot, inaako niya pati ang mga sinisikwal kan sosyedad.
Those who are rejected, those who are unwanted, are embraced by Jesus. Because the love of God is not limited by nationality, by background, by status. Ang mga bagay na ini kitaman sanaan naggiribo, we have created for us social constructs, some limitations, so that we don't give our love to others. Hagadon ta sa misang ini, nalugod kitaman, siring ki Jesus, maging bukas sa kapwa to embrace inclusivity. In the words of the church nowadays, to embrace synodality. Namimili daw ako ning tawong kakamutan asin paglilingkudan. Ipinapamati ko daw sa iba na welcome sinda. Am I a welcoming person, a welcoming Christian? Because no one is a stranger to God. No one is an outsider for God. Kung inaako ni Jesus ang mga hinahabuan, lugod kita man makanood na akuon ang kapwa. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sakuyang atang asin sa indong mga atang. Akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niyamo kan kamurawayan kan sa imong apostol San Judas Tadeo, pakiakuaan sa mong mga dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at nga ni sa palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyo man sanang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan angeles asin arkangeles, kaiba kan tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabus na langit no nahukbo, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit o sindaga panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo.
kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuos siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo luwat, ipinapahayag, sagod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Lourdes. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumuktan, San Judas Tadeo, gabus na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Siring kan babae sa Ebanghelyo, maghagad kita sa mahal na Diyos, kan sa tuyang pangangaipo. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang wot mo sa daganin siring sa langit, ang sa mong kakanon sa aroal daw itaong mo sa muyang unyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spirito, inklusibo sa pakipagkapwa, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Uya si Jesucristo, liwanag kan mga nasyon. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, baka ako maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Please kneel. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong espiritu na mimibi kami, lugod ining sakramento na sa mong inako ngunyan, magdarasa mo sa imong eerokan, kung sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa nagkapirang paisi. Magkakaiwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantiner ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot po sa 21,744 pesos and 55 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 1,052 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,515 pesos and 25 centavos. Ipinapaisip po na sa Pebrero 17, aldaw nin Martes, sa tuya pong iseselebrar sa satuyang parokya
ang Chinese New Year sa oras na 9:30 sa pagkaaga. Ang satuyang selebrante, iyo po si Reverendo Padre Siddhartha Chong. Iniimbitaran po kamo na mag-atendir kan nasabing aktibidad. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza or Ash Wednesday. Ang mga schedule po ni Santa Misa iyo ang mga minasunod: 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Asin maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous donors, 1,000 pesos, asin apat na tig 500 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Kayla Marie Hernandez and family, 1,000 pesos. Angeli, 500 pesos. Riza, 500 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Nagdadangadang po ang satuyang pagpuon kan satuyang annual Lenten pilgrimage, Lenten journey. Taon-taon, 40 aldaw kitang nagpipreparar para sa pinakahalangkaw na selebrasyon kan simbahan na iyo an Easter. That begins on Wednesday, on Ash Wednesday. Nagpupuon po kita para sa satuyang internal disposition, tanganing sa paglaog kan Kwaresma, preparado po kita sa pagtukad, pasiring sa bulod kan pagkabuhay liwat. We invite you to attend our masses as mentioned, 6:45, 12:15, and 5:30 this coming Wednesday. Matindog po kita. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamomoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.